Croeso nôl i chi at Gylch y Defaid. Mae'n amrywiaeth yn y cylch ar hyn o bryd yng nghystadleuaeth Unrhye Frid Pur Ucheldir Arall. Dyna chi deitl. Achos drychwch ar hyd y llinell, mae ydych chi'r Derbyshire Grindstone, a'r Greyfurst Dartmoor, mae wedyn dani yr sifiot tiroedd y gogledd, teip yr ochr deheuol o Gymru. A wedyn, yr enillydd fan hyn, Melvin Williams, wel, llongyfarchiadau. Diolch yn fawr iawn. Yr holl ffordd o Ynys Môn. Ie, dwi'n meddwl mae chefni di mynd, mae hon yn gwneud fi gweithio. Ti yn chwysu fe, dwi'n ben bore? Ie, dwi'n braf weld y hael di flanio flaen y clwyf fel afon. Ie, chi wedi bod fan hyn ers blynyddoedd maith. Hiw bu gael eich tad chi, wrth gwrs, wedi bod. Mae'n sbwrn 14 mlwydd oed yn gystadlu. Ie, cyn hynny di gwir, ond 14 blwydd efo'r noddis. Ie, da ni yma 70 yn dangos Defaid. Ie. Ie. Tipyn o blynyddoedd erbyn hyn? Yndi, so mae'n braf gael cartyn coch. Mae'n siŵr ydi. Ond pam bod y sioe yma mor bwysig i chi fel teulu? Wel, mae'n greit fel cymuned ydi. Da ni weld pawb weithiau, da ni mond yn weld nhw fama o blwyddyn i blwyddyn, ond mae'n braf gael weld y stoc hefyd a dangos nhw ond i'r shop window mewn ffordd, so ia. A wedi bod yn sylwebu, a wedi bod ni bach o bopeth yn y sioe yma? Do, dwi allan eto fro yma, so felly bydd rhaid fi gael sioe bach i fyd. Mae llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Diolch yn fawr.